guys, good morning. Lamsogo norokno ani kwtal vlog o. Hinkhe ang tabuk mamwi songnai, mamwi songwi charwi rohornai. Tini hinkhe bai song kumui song thangbai sina, am bagwi ang tabuk mwkhwtwng herep herepni achugwi tongo, mamwi songnai, dati dati mamwi songwi charwi rohornai borokno. Hinkhe kumui bo tini duty tongo, am bagwi hinkhe dati bachana bagwi mokol rok tamjani tongbaikha. Hinkhe norok ani o vlog no kisa khalokhe kwrwngwi nai tongdi. Hinkhe tei waisa malaino norok bai. Mui hinkhe miya horni obo mangso tongmani, hinkhe obono ang kisa muthungwi ri rikha. Hinkhe chwng to emne niramis chawi tongo, chini borok thwijak, am bagwi hinkhe baisong to tini thangnai, hinkhe am bagwi bongno kisa songwi chai rohorna hinwi abo miya horo songmani ta, hinkhe abono ang muthungwi tongo. Hinkhe mai bo muthungjak, hinkhe mai songna nangya phungo, hinkhe alu, phantok, hinkhe gandri, obono hinkhe ang bwtwi khainai, bokhorok bai bwtwi khlainai ta, berma bwtwi khlainai. Gari kwchak hinkhe thogo ta, hinkhe moso kisa yok khlaino rwkha, bwtwi kisa kom khlaiwi. Hinkhe emne mangso to tongo, hinkhe bwtwi rok aswk kwrwi hinwi ang abono songwi ri rikha, hinkhe ani mui se thokya thokthok tongkha, ekdom tasty tasty, yummy yummy wng tongkha ta tabuk khai. Eko chini chulungsa amswkhe soitan, kokbo khwnaya bo. Tabuk hinkhe da twi se thangsio, bini babuno tamjani sai tongwi kha da twiwi. Hinkhe bini babu hwnkha hinkhe nokhla pharwi tongo tabuk kumui ta. Chwng kheto o thangnai, hinkhe makolo hwnkha khe yango thango. Mai bo boksajak bwla hinkhe amo mai kiyogwi light saka de kasakha, kwrwngmung de ongkhorkha. Tongkar thung tei kisa se tei swrapsa. Ta phiyokdi. Hinkhe bo ayang khulogwi nai tongo ta. Hinkhe chwng tabuk kheto o thangnai. Hinkhe norok ani ukulok bag no nugwi tongkhano, oro dui botol twi tongo, twi thanda hinkhe kuwai rok tongo. Hinkhe ama hinkhe tini haba o ongkhorliya, tamni hinkhe baisong tini thangnai. Hinkhe borok wngkha muya phainani thanglaio ta, hinkhe kumui song hinkhe tabuk phai tongo. Hinkhe chwng tabuk kheto thangnai, hinkhe chini moso pairok tamo wng tongbaikha norokno ang phunuknai. Thogwi naikha chwng chini kheto bairo pura satungmani mokol phano chugwi manliya, camera rok naisigwi manliya. Hinkhe hajira rok to phaiya kho, hinkhe bo phaiya sani no ang twi rok rwnani phaikha. Hinkhe tei satung tungnai hinwi, hinkhe tini aba ama haba ongkhorya kho, hinkhe baisong thangnai am bagwi, hinkhe bo mwkhwtwng rok manwi rok jugalwi rohorna nang bwla hinkhe bo phailiya ta. Hinkhe ang nukgo tabuk chini mwkhwtwng bari tamo wng tongma khe phunuknai. Oma tungmani. Ni gairing naidi iko oro bag tonwi rikha ang. Hinkhe oro sati rok tongo. Hinkhe daba rok tongo, je daba nwngna muchungnai chini o gairingo phaiwi nwngwi mano. Hinkhe chwng oro lengla o ta iko oro tin bai khlai rijak, agi oro momphul khlai bwla hinkhe am bagwi khlaikha hinkhe nai naidi chini o wngkha mosoni obosta tamo wng tongo, amswk kosto khe obono kaimani se kaikha jaga tangkha hinkhe nai naigadi amswk wa bai khai rwbaima se pura tamo hin borwi thangbaikha wnghi tamse khainaikha omo thaika hwnkha hinkhe bwswk chwng phalwi bo ma tongkhamu chai bo ma tongkhamu nijini moso bari tong tongwi se chwng pai chai ma tongo hinkhe nai naigadi bwswk aswk kopal kharap wngsukha. Buini bari khe kaham kaham nugo hinwi chwng bo khlai naiya hinwi khaima se pura hamliyo. Hinkhe iko oro jabra rok bo logwi tong tongbaikha hinkhe ama hinkhe obono se tangna muchungjago hinkhe babu hinkhe khe obono se swkang khlaigrana hinwi sa wngkha bo obono tabuk choli tongo. Oro hinkhe momphul kaina phunaidi amswk jaga kotorma oro pura momphul kaijakno amswk pura thwi thangbaikha amswk kosto manga hinkhe amo no tabuk teisa poriskar khai tong ta obo je thwi thangmani hinkhe oro teisa tabuk kainai. Yango hinkhe moso khaikha ta wngkha. Oro phaikha hinkhe matha kharap kha o amswk. Mane tamo bagwi matha kharap kha hinmale wngkha ta chini o moso rokno nukha hinkhe no amswk kaham wng tongna se. Bwthai bo kwrwi kunu bo kwrwi pura bwlai se koisai thangbaikha sitrai thangbaikha hinkhe chwng tabuk nogo thanglaisinai. Naidi chini moso bari tamo wng tongbaikha. Nugwi tongkhano. Bwthai bo kwrwi, bubar bo kwrwi, pura amswk khe naidi lokmani ani amswk jora wng tong kha ani khaklap jaga hamliya. Bori thangbai kha ta amswk moso bai kotorma se phalwi, obo kaham kaham khe phalwi ma tong kha mo, chai bo ma tong kha mo, ma se mo ma phalliya hwnkhe ba se aswk kosto magwna. Khe buphango 2 taka khe chara paimani se. Oro twi luphuru bwswk lengkha, balti bai khoksa khoksawi se ma rwmani. Ta sini. Tabuk chwng thangla sinai nogo. Iko chwng nogo sopaikha hwnkhe no, muya rok khugwi paijak se nugwi ri rikha, hinkhe iko oro bag o bo tongo, hinkhe obo wngkha hwnkhe bai chwng twlangnai, hinkhe o khukjak wngkha hwnkhe obo khe chwng tabuk diporo niramis songwi chanai ta, hinkhe yango kumui wngkha hwnkhe, iko niramis mui songwi tongo, iko kumui bo khe mui songwi tongo. Tabuk khai chwng diporni mamwi songwi tongo, hinkhe ang hinkhe jubali rio, hinkhe kumui khe ayang o tini mui songo, tini mui songo hinkhe charago kuchungo, hinkhe ang khe borok ready khlai tongo, hinkhe bai song hinkhe ice cream paina thanglaijak, hinkhe tabuk muya chakhe songna bagwi tei kaisa ready khainai mosorok. So, diporni mairok chabaiya kubaiwi hinkhe tei kaisa room bo phaimani, ma kubui hinkhe bo hwnkhe thangna muchungjakya nogo, thugwi tongo, hinkhe borok kisa kok sana hinwi haphaikha, hinkhe amswk khe ba tini kolomo mar kheno unokmani, unokmani, hinkhe tei tubui mairok chabaiwi hinkhe tak bo thugwi tongo, hinkhe bongni room bo haphaikha, hinkhe chini ro to tinta room ya diba, hinkhe ekta room hwnkha khe ang TV naimani, hinkhe tei ri rok tago, hinkhe tei kaisa hwnkha khe ang thumani bedroom tang kha, tei kaisa bed, tei kaisa room o hwnkha khe chini nogo borok rok phano phaikha, jesa phano phaikha, borok phano phaikha, hwnkha khe oro thumo ta. Hwnkhe bo tabuk iko nogo thangna muchungjakya thugwi tongo. Hwnkhe nwng tini thang sinai? Hwnkhe buphuru phainai tei? Ai, October. October o phainai. Hwnkhe bongni para hinkhe Rani Bazar, Rani Bazar ni Kalinagar. Hwnkhe Kharchi puja phuru hwnkha khe ang bongno oro thangnai, bongno oro no hoite mela nainai, puja berainai amswkno. Hwnkhe tabuk phataro tam tam manwi rok ready khaikha, sido borok twlangnani bagwi hwnkhe nono phunuknai, borok tini khe thangbai sini ang nilar sinai. Kolommani hwnkhe obo bai songna manwi rok hwjaknai hwnkhe nono phunuknai tam tam rok hwnwi naikha, ama tam tam jugal kha, ama ang nono phunuknai tabuk. Nai tongdi. Ikot obo hinkhe chakumra bosok, borok dal rok chanani bagwi chini o khe, moso bari ni kisa tongmani obono kholi tukha hinkhe o paper o chujak hinkha hinkhe omo khe lebu hinkhe oro o langa o tongnai hinkha hinkhe omo khe thaichuk, thaichuk kotor jat hinkhe obo mosok munjak kisa aswk hinkhe iko lai bai obo khlaijak hinkha hinkhe abo hinkhe elengsa hinkhe obwswkno. Thangbai sinai, ang khai ma tongliya nok bai, sayung siring. Chulo, nwng tata rwkha na? Iko chini kumui hinkha hinkhe bo hinkhe gari chologwi tongo, hinkhe yango, yang tola o ongkhorwi oro simi kanai, hinkhe oro cherai rokno kari sinai, bai songno kari sinai, hinkhe bo tabuk ongkhorwi thangwi iko aswk jora bo tongwi khe, hinkhe ama bo kheto o thangtwi hinwi borokno nairwknani hinwi aswk jora hai khe bo bo thangkha, hinkhe ang hinkhe iko hacham yaphango no bwchaui naharwi tongkha tola thangya hinwi. Tini hinkhe ang saichung sinai, bai song kumui song thangbai paikha hinkhe ang bono nairwknani hinwi phaijak, hinkhe thangbaikha tini kaisa chwng nilar sinai, hinkhe bai kumui song thangwi tongo. Ang ayang tola o ongkhorliya, yang thangwi tongkha borok, hinkhe ang thangliya, oro bachai tongkha. Saichung nogo tak ang manwi rok thamungno nangnai. Tata, teisa phaide. Tata. Thangkha, borok thangpaikha. Hinkhe bai song to thangbaikha, hinkhe ma song bo sanjani kam rok paiya kubaiwi twi rok tukui musuwi borok bo dukano thangbaikha, hinkhe ang bo yakung rok subaiwi hinkhe tabuk khe TV naitwtwi kisa khwtwng dulnai hinwi ang uansugwi tongkha, hinkhe omo khwtwng se tamo jani wngkha sai se manliya, oro bo thangdi aswk khwtwng disturb wngwi mang wngwi mang, khwtwngni kunu bubak se manliya, tamani yaphang manliya, dulnaini bagwi hinkhe ani ri bo naikhlaikha, hinkhe tas takjakya, am bagwi pura ek mas se kana nai tongkha, mohai rignai mereng rok se amswk din nangwi thangkha ani ro, hinkhe khwtwng bo kisa ani o khwtwng gana o kosom rimani abo ekdom khwtwng hamya manjak sukha, mane bwthai thaio tagri tagwi aram nangya, am bagwi hinkhe late wngsukha, hinkhe teibo teisa taknani somoi rok bo kwrwi thangkha kwchar majra rok, hinkhe tabuk hinkhe to ang to bubak mankha, mane khwtwng yaphang mankha, hinkhe tabuk khe kaham kheno duli mankha, hinkhe ani video aswk jora no tongnai, kwtal vlog tubui teisa malainai norok bai.